Basi bano mwancho morigereri bweta seni keredio vuna 102.0 FM na nebiro binde ngokwalia na sumuro birito bwa basaine chikosori murubiri wo chakera tukole Jumatatu chakera chinsa 10 asitogotwara chitage meronge nisano ikense motogo kwa na chikosori chitu na chakole kanete ikendi ngima na ende tiga ngwali kanite tukolia lero asumuro biriga uri bwe chitariki meronge bere na kiande chumutenyi gukiano mwaka bwe chirube na meronge bere na isano ngwali ase umurubiri gabene elitwe manyina ali ategete gosetukwanere chigosori chaitu muna chiakorekanite kendingi monya mono kubera nikingase kege video gosembo no kubwato mutogoso kubera na ne video iga yege tasendike radio vuna 102.0 FM ikiboneta gukora no subscribe onyare ko like na nemono nabogo share tonyare gusuka ase obwa monche kongoro kwa Geoffrey ngongo ngokoletero umurubiri go basabe ne chigosori kiri tukole Jumatatu aze tukukuna chigosori chaitu ikono mwancho murigereria aimbwata na mangerero ganto bwata mange hande mono tukurigeria enko yeito yense ya Kenya maega yoko ira na bene na League National Super League tukune liga ne ya FKF Division FKF Division 1 tubwate liga ne ya SportPesa Premier League na boigo tubwate amange kurwase chiligi kurwisiko yense ito ya Kenya echitora chiko kunna boigo ase lituko lialero tutaikweba ensemo ya maminyoko no nyorenga eligi ya gosama merania ya CAF Champions League na kolekanite ikende iga igati jemino binde binge na mamelina mangitora chiko ligereria ase lituko lialero ngo kwali ni mwanchomo ligereria tonyale gokwanera mange keima ase omurubiri go basaine chigosori litukole Jumatatu asobwa ngo mwancho morigereri togocha kurwa se ligi ne ya FKF Division 1 maiga ya chi playoff okolekana lituko lia Jumamosi ase county ya Kericho chitimu au chenyarte wikirana sama mbere yo igatie chitimu chenyarte kukini gocha se ligi ya FKF Division 1 maiga yoko se chi playoff chi division ya 2 ase zone ya Central chitimu isano na isato njanya artego kinigo cha ligi ya FKF Division 1 gati ya bone timu kurwa sorongo rwa gusi timu ya Gucha Youth iyo ya osadite finali ya playoff wecho maiga yoko yengere timu ya TPM Health ase semi finali ntangani sebabege bakabeka netebiara mone timu ya Kipchim FC ase finali kolende timu yo yikoltwe gole ama sebosa na kolende na mamaga yo ikurwe gole ama sebosa mbana chiteli baga se ligue ya FKF Division 1 sebono barache ko gosolia se division yo ya FKF Division 1 se season yenya boigo chitimu chena chiteli baga se amamera ne chinyinge se chitimu isane se tokura se ligi ya FKF Division 2 chenyo leteli baga se amamerene yo togosa se ligi ya FKF Division 1 mega yeke menoke ikandi elia kia goseke season elia koirorerwe kati timu ya Gucha Youth amune timu ya Nakuru Parks bono ekebende kingero ruri tukole Juma chingaki ikiarekanete gotwara umusisimuka ina yake chingaki etimu ne ya Gucha Youth yari gobekana biara mune timu ya Nakuru Parks asegeti ya Ulinzi Sports Complex asekemene kyo kiara se oboita bwa gose giatene asete kamera ongetano naisato naisanemo asoboita bwa timu ne ya Gucha Youth asiyali kora kolene menga yaba tiotereria gosaba refaria se ekebine kyo kwebulunganire bolendi bwabo nigo yabeterete kemene gotena kolende bone kyumbegete netengo yemense ya FKF Premier League inse ya oboteneri bwe league ya FKF Division 1 nigo bono bwa chikire kemene nekyo gochia koirorero nande asentunda ya kabere enyorenga nkia gosoritu gwe season elia na ndekia gosoritu guli Juma kolende gateni gwa seteka ya 53 na isanemo na inde bono ngechiko gosali gwa chitege chitigarite inye na chirio marefali raramente kolengana nokuani kwa ekweli tukelio eligo chikurwa na konyoro mu buyora chiko so ase ligi ya National Super League eise konyoro ngetimu ya Gucha Youth ne gose Gucha Stars ne chikonyoro buyigwe chigule chiberega sene kora wikara boniga nigera chiko so ase ligi ya National Super League na gutugutera ro gutira gwe timu ya So United eyo nkorenginga wikara boniga ganyerete na inde sabite sana ngetimu ne ya Nakuru Park senyoro buya sekemene kira kintiro jinga tubune ngikerane
ekoleng'aniwa buna etime ya gucha yuto ikaraboni gachite kenyete gusinyo go defend chigoli chibere na nemono kora chiri baga League ya National Super League eso so League ya National Super League nigera chikopenga teketekia na nemono omweso cha somo gusina inde gotware timu abo supporters League ya National Super League gocha kire season gocha enyorumuna maiga ye liga gocha kabene ikende ya eta niko bono chitimu muna so United ikonya rali gubene litangani go so League ya rusetu na inde nebi minno bya ebono nkagerete ngai timu ya guchi sekobwa obo gosobo kemenegi kiabo nigera chikonyora libaga ibone kyombe getenete ngoyo imensi ya FKF nkiabwa tegetoko chiko sesebira bwe bibere ane mono chinga kichiteke chinya chiko chiko gosoliwa na ugechike bira byonsi binyare kwene kibuna nkobwa tukabira malieta bya bogosoli bwo chwikirana sekemeneki na nemona bateneri batano gosoye chi official sisano elio bunenchire mu yochokoro libago cha sekemeneki no nabo neba mega yokuone malieta yo atakere kubwa tuku wekera litukulia lensema ya maragoba nigo bono ekyumbeki FKF kyarure oko chikabuna mote hotel go sebate hotel bayo juwanje go swase ekemeno kelituke go sediki ekemenne kyuga chikurure chiteke chinya chitigarite unenjere mu yokonyoro mu bi ogora chigo swase League ya National Super League go tukwana timu ya Gucha Stars ya mayachinga kigo chigo sori ekemenne kene chiteke chinya chitigarite na swase League ne ya National Super League eise kubwa go sama chibo eise go sokamuna ali go ikaraboni gachi go libera seposan tokoro bo machumo ligere litigabon taso mase timu yense ya Kenya ye bo solvency me Cameroon gebere sema ya basubati timu yo bono yense ya Kenya ya Rising Stars ni goponera chikose ya timu yense ya Tanzania aseke mina kyabo kintunda yende ko ligire bagase kombe kya World Cup chinga kibara chikobeka na biara mone timu ya Tanzania se ekemino kyabo kende bono etimu yo okwenechera kwa yali bagase ogo chukumya kana mune timu yense ya Tanzania niko kogocha maiga ye timu yiko nyarobo bibwe chigoli nya sebosa chinga kibali komya kana mune timu yense ya Ethiopia bago salvensi me Cameroon gebere se chigoli kurwa somo gosari Elizabeth Mideva uyoro mo captain chigoli bere nabo igo mo gosari Ferdinand ya Nekesa nabo igo Fasila Adiambo sisa nteko ya kwenye timu yense ya Kenya bago salvensi me Cameroon gebere ko ikolwesi timu yense ya Ethiopia chigoli inye sebosa se kemeneke gosari tiwa bwigoro chinga kibone timu yo ya RDS siguiente ndi bosibe mino bya bonda ende ogo chikobeka na byara mone timu yense ya Tanzania ingokera chikobeke minege tindi kima chinga kinonya nabo kikagero jigotoro mu musaina yake neba maiga ye timu yense ya Kenya enyorunge timu yense ya Kenya ya bo solvency me Cameroon gebere negati timu chiko kolibia nemona sorongoro Africa ya mocha ese kolengani buna egati ya bo solibati ndi bwo goja sege kosigikia Harambee Starlets under 20 go Rising Starlets negati yabana ba osolibarua sechi sukuru che secondary na maiga yo kolibia semino byarogongorwa Africa ya moja sama mene school che secondary na boigo ba kayo soreidi etimu ya ensi ya Kenya ba go soliba ensi me ke community nebere ya ligetu mugano mo yana ne mona soro ase enkoyo yensi ya Kenya ko betimu entangani ko gende me ama medenya World Cup chinga kibache timu yensi ya Dominican Republic mo tenyi ko miyo mwa kolia na ne mona oso kolibwa sentunda ye chirombe kolende hegati aba basoliba so ira sege ko se kyuge timu ya omopiro yiwe enkoyo ya ba soliba ensi me Cameroon gebere abange babo barute sege ko se kina banensi ya Ethiopia abange babona balinga timu ile ba soliba ensi me Cameroon gebere ose community nebere abaso tase na ukini wana oso ase ege ko se kya ba soliba ensi me Cameroon go bere insio botenelibwa yo mwegeri Jacqueline Adiambo itimu yo ya Kenya ya ba soliba ensi me Cameroon gebere ase kemina kya begetangani amunensi Ethiopia niko baruta makali ko yonse nigoli amase ensi ya Ethiopia somo cho Addis Ababa ekemo etre nogo ikorwa kwa boigora bwense ya Ethiopia nigo bakire tukweli libaga na kulimigwa waswa sama mene World Cup yo mwaka ugocha golingina rayu manchumo ligeli kurwa senseme yengo yo yabana banyarukati abantu bekeliso ase ensemo yo kumyoka na nemono imense ya Kenya mu myoki bwense ya Kenya se chintunde bere yo bere munyangongo ase chimbero oigati yabone chimbero cyo Olympic omo Kenya Faith Kipyogoni bono nigo gendre to kubekeliso asogo chiko swasa mameranio ye chimbero chintambe na kubekense mama mnyoka ya berega kwibwatrania ange ye chimbero chinge bona bone ligwe yamune chimisano na sata bere buna omo mnyoki bwense ya Kenya chiri ngumasa matuka mange Ludi Kipchoge nigo aberega kumosegeta sana goswana na kwibwatrania chimbero chechi mita chintambe gose long distance singaki abigetelisa soje kumya kubona chimbero chiche mita chiri buisano chiri buikomi gati chimbero chide chinyinge ne bane marathon singaki atabere buna Eliud Kipchoge negati abantu ba bere ba komosegeta sana gokora biya na nemono kwibwatrania sama ameranie yo
otigara sama mirania yubo igo ye igo sese gosori yo kumyoka mumyoki bwense ya Kenya Philomene Kiriago ni gabe tomo Kenya bweka onyorete ke gwokie gietabu ase amameranio ya World Mountain and Trail Running Championship ya korekante ime yensemo ya Birones ime yense ya Hispania ase litukule Jumapili Kiriago nigo akolete ase chintunda ibere chiomwelio ase libagalia kabere chingakina cheteli bagase finali sensemo ya basacha ase kilomita 14 chinga kibono aminyogete ase finali na koira ensemo ne chitage kaibere chisekondi 33 na somuganda Martin Kiprotich oyirete ensemo chitage kaisatu chisekondi 14 chinga ki omumunyo kionde korua sense ya Kenya akoleta silbagalia gatatu umanyikante mna Paul Machoka oyirete ensemo chitage kaisatu ne chisekondi 25 chinga ki ense ya Kenya na ende yarekanete kosangelia ke ukenda sama amerania yo basi mwanchumo ligeralia aina rayo kurwa sense moyo kumunyoka na ne mono twakuninde chilige konunse gutire na gutire kurwa liga ya division 1 division 2 twasoire me ya ligi gosase ense ya Kenya se mopira bwengo ya sema ya basubati na bono tikatoswango ase ligi ya National Super League ligi yomete jerenete ikendi yetete ase season mwaka wechiri bubena 25 toligeria sobwa gosasobwanga ase bino bibya osate ikendi yetete ase around ndangani ya Mamerene National Super League kibino kia osate kulia juma mose timu ya Migori Youth nja yengere timu ya Mwatate United golia masebosa na bege timu ya Luanda Villa kanjana makali yoko nyonse ni golia masema ni timu ya Sam West Park Bulls timu ya Kabati Youth nja anjana makali amone timu ya Mulembe United ya ko nyonse ni golia masema chinga ki timu ya Nzoia United ya yengere timu ya 3K FC chigoli bera semo timu ya Mofa masebosa chinga ki timu ya Talanta ya yengere timu ya Kibera Black Stars golia masebosa timu ya Fuji Sako nja yengerwa golia masebosa ni timu ya Naifasi ngaki MCF yengerwa golia masebosa ni timu ya Mombasa United uweze kuliga ligi ya National Super League ne bamaga yokwirana bado nabokoranga chitimu chiro bete kima uweze kuliga limna bono chitimu une ya Mulembe United ne timu ya Kabati United timu ya Kabati United Kabati Youth negati chitimu cha tirugo cha ligi ya National Super League na ile kuwa timu na Mulembe United makali yoko nyonse ne golia masemo okoranga chitimu bado nche bangete na enjira season era chikoba ndito sana lakini isikoli nga chitimu charuete kurwa se ligi ya nense ya Kenya iche ikikurwa se ligi mnabone timu eli neli ngokwa ne timu ya Nairobi City Stars bado njiriko kolibia isikoli nga ne timu ya kolibia ya sekimene kia ne timu ya Talanta FC na boigo timu ya SSM ya timu ne ya Nairobi City Stars bado egasineta kile chinga timu ya Michael Olunga Football Academy esokolenga ninga timu ya Michael Olunga Football Academy negatije timu gete chiko kolibia sana na ende chibwato gosira sana kurwa se oboteneri bwaya obesokolige limno omo wosolia na ende mu captain bwensi ya Kenya Michael Olunga negati yabo wosoli babere bagusira sana timu yisana gocho kolibia se mino bya National Super League esokolenga timu chinyinga se League National Super League njibwato mo chando bwe Tokyo na indingo lengana kigendo gikore timu ya Nairobi City Stars itayo kolibia semino bya National Super League yekolengani one timu chinde lakini timu ya FC Talanta isa kogenda nenjere ko siringo ya baada na bono chengana bila se kurukuru ase League National Super League ndira ne ase League nense ya Kenya FKF Premier League mune timu ya Mathare United ya kolete lakini timu mune ya Nairobi City Stars echiko ndrane ko solibine yiga bado na bila chiko babera kongu togosika kura kumwanchomo ligerelia ebirabo bitatu ase ligi ya National NNC ya Kenya FKF Premier League nigo bigendere tokora chinkwana negatia bateneri ase birabo ebyo elio korra gose mbachie gose mbanyari kubutara obotene nebirabo ebyo chinga kyabate abatene nabaigeri ase birabo ebyo warekani gota kolibia semino au bie ligi yo ya FKF Premier League kati birabu biri bia rekani gota rumo chando nensemo yo wegeri bwaye ngamone klabu negia Tusker klabu negia Bandari kati birabu binde binge piga saine korrekana gotwara chinga kichinkongu no gotaiwane kati oboteneri bwaye mone club nebi na baigeri abo
maiga ye klabu ne kia Sofapaka oikorwa chigoli bera sebosa ne klabu kia Gor Mahia umwegeri omonne bwe klabu kia Sofapaka Ezekiel Akwana wegerere egetambo koro kia ye giogokora moncho elia sesemo yokorigi chigoli aseteke 32 na koliko mugano moya kigima singo yense ya Kenya kobu mwegeri okora moncho elia sobwango sana chinga kia morangeto mogosori Joseph Koluba oyo sogeti waseteke yo ye 32 chinga kia bangi barekanite kwa meririge tambo koro kia ye chinga ki etimu ya kumyakania mune timu ne ya Gor Mahia se liga nensi ya Kenya kolene niga soki na gataba muna amagosori ni kare kanta ko bomoro posipo koli chigoli ase liga nensi ya Kenya chinga ki etimu yo ya Sofapaka yali kumyakania mune timu ya Gor Mahia ase liga yo nensi ya Kenya egento kerete timu yo kuli bwa chigoli bera sebosa na imeye klabu ne ya Shabana omwegere mone bwe klabu ya Shabana Pito Kidi wesokiri na koralie segi ntindi yo koligi liga nense ya Kenya ya SportPesa Premier League maige liga iko chenjiwa kurwa FKF Premier League iga maige ye liga iko nyorogo sire kurwa se company ya Korondo ya SportPesa bono mwegere Pito Kidi already segi ntindi ko koligo bonyangonga se liga nense ya Kenya tinga ki abataba mne ke kosia bwate tali gyogo chia kobwo kolende liga nwale na ndingo ya liga yale na nano kwigenda na baise ko ganda no mukyobo bwata sebono nabara siko nyoranga oire liga nense ya Kenya enkwana yani ke gocha chinsange komega yoko nyorobu bwe golia mase busa chinga kitimu ya nyorte obu chinga kibai kumya kare mitimu ya Bandari asike tijambara ki stadium ase county ya Mombasa chinga kibane timu yo ya Shabana kendete kora omo choko bwe liga nense ya Kenya chinga kinonya nabo kidi agasane kora liese gintindi okidi diga tabiri muna asenga kindamba berega koligi season yezo kole mne season iri etete timu ya Shabana ne bamaga yugo chakira njeranja rekanta kole talibera litindi aso koligi ligi nense ya Kenya kolende niga bekire liso hazeke minokia ikerebo sibuaye anemono chinga kitimu ya Shabana era chikubekana bira mne timu ya Tusker asebi minobia ye bidebo sibuaye nanyena bo nigo iklabu ikika sene okolibu ya chinga ki kega sene kora liga nense ya Kenya na anemona sesemo yobo nyonsi buyamo bosere Brian Michira no aliga tebo bosere kwaneka ne baro kidi omo chakono ya se ligi yo mwako yiga chinga ki omo bosere yo wekera boninga nyonsi chigoli sato ase minno bibera ikiranira se liga nense ya Kenya iko bono iklabu ikya Shabana gisikonda no mukyo yiga kibwate